No, vale, ese huele de miembro se levantó con su propio ronquido, vale. Mira, llame un exorcista, vale. Callao, que Roberto está... Por favor, marico, pueden dejar la gritería, marico, bájenle la música también. Andas valiendo verga. Esa chicharra cantó en mi palo. No, si lo dices tú, se lo digo yo. Te huele mis reales. Pero yo te sigo amando, vale.